Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кунта япӑх вӗренме юрамасть теҫҫӗ Куснар шкулӗнче вӗренекенсем. Пӗлӳ ҫурчӗ паян ҫӗнӗ ҫурта куҫрӗ. Пӗрремӗш урок – паттӑрлӑх урокӗ. Республикӑри шкул ачисем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен аса илӗвӗсемпе паллашрӗҫ. Чантӑра шыв ҫитрӗ. Ялти шыв тытӑмне тӗп хулари Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи уҫлакан станципе ҫыхӑнтарнӑ. Паян республикӑри 145 пин шкул ачи каникул хыҫҫӑн парта хушшине ларчӗ. Вӗсенчен 17 пинӗшӗн пурнӑҫӑн ҫӗнӗ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Вӗсем пӗрремӗш хут шкула каяҫҫӗ. Куславкка районӗнчи Куснарта вара паян пӗтӗм ялшӑн уяв. Кунти ачасем халӗ ҫӗнӗ пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс пухӗҫ. Ҫак пулӑма Чӑваш Ен наци телевиденийӗ пулӑшнипе пӗтӗм республика сӑнама пултарчӗ. Куснарти шкулта 165 ача вӗренме пултарӗ. Унсӑр пуҫне хушма ҫуртра 40 вырӑнлӑ ача сачӗ вырнаҫӗ. Олег Николаев уявпа саламланӑ май ҫакӑн пек хӑтлӑ та илемлӗ шкулсем ҫитес ҫулсенче тата хуҫӑлмаллине каларӗ. Пилӗк ҫулта 10 пӗлӳ ҫурчӗ тума палӑртнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ ялсенче тӑваканскерсем ҫитес ҫулах алӑкӗсене уҫӗҫ. Пурнӑҫра яланах хастаррӑн утса, пӗлӳсене илсе, ҫак пӗлӳсене пурнӑҫра лайӑх усӑ курса пысӑк ӗҫсем тумалла пултӑр пурин те паянхи шкулта вӗренекенсен, ашшӗ-амӑшӗсен, учительсен, вара паянхи вӗренекенсен тӗрлӗ енлӗ ҫитӗнӗвӗсемпе яланах мухтанса тӑмалла пултӑр. Енчен те ҫавӑн пек пурнӑҫа йӗркелесе пыма пултарсассӑн эпир сирӗнпе, ман шутпа, пирӗн пуласлӑх яланах пулать. Куснарти шкул 1867 ҫулта уҫӑлнӑ пулнӑ. Кунтан Марфа Трубина тата Иван Вашки ҫыравҫӑсем, Ольга Ырсем актриса, ял хуҫалӑх министрӗ пулнӑ Александр Кушков тата ытти паллӑ ҫынсем вӗренсе тухнӑ. Паян кунта 105 ача вӗренет. Ҫак шӑнкӑрава пӗрремӗш класа каякансем ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те, ватӑсем те нумайлӑха асра тытӗҫ. Ялшӑн ҫакӑн пек шкул уҫӑлни пӗлтерӗшлӗ пулӑм паллах. Манӑн хӗрача пӗрремӗш класа карӗ, Павлова Ксения. Ҫакӑн пек ҫӗнӗ шкулта, таса та уҫӑ шкулта пирӗншӗн ку питӗ пысӑк чыс. Ҫӗнӗ шкул пурнӑҫне пуҫлама ҫакӑн пек шкул пӳртӗнче. Хамӑр та эпир паянхи кун ачасем пекех савӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак шкула эпир малашлӑх ӑнӑҫлӑ, телейлӗ, ҫутӑ ҫулӑ сунатпӑр. Пире питӗ хитре, ҫутӑ, илемлӗ шкул туса пачӗҫ. Эп ҫак шкулта пӗр ҫул ҫеҫ вӗренсе ӗлкӗретӗп. Кунта япӑх вӗренме май ҫук, питӗ тӑваттӑ-пилӗк ҫине вӗренмелле. Вӗрентекенсене те халӗ меллӗрех те хӑтлӑрах пулӗ. Ҫӗнӗ майсем уйрӑмах ҫамрӑксене илӗртеҫҫӗ. Куснар шкулне кӑҫал икӗ ҫамрӑк вӗрентекен килнӗ. Математика тата физкультура урокӗсене малашне ку шкултан вӗренсе тухнӑ ачасем, халӗ аслӑ пӗлӳллӗ специалистсем ертсе пырӗҫ. 15 ача валли классем пирӗн. Унта ҫӗнӗ партӑсем, ҫӗнӗ оборудованисем, ҫӗнӗ шкафсем и тата питӗ валли каласассӑн цифровой информатика валли, цифровой образовательный среда валли интерактивный панельсем лараҫҫӗ пирӗн. Вӗсем пурӗ пӗрле пирӗн шкулта пиллӗк. Олег Николаев мӗнпур педагога ачасене вӗрентессине ҫеҫ мар, тивӗҫлӗ воспитани парассине мала кӑларма каларӗ. Сире геройсем сунатпӑр. Мӗнле настроенисем сире? Шкул килӗшет-и? Чи пахи, паллах, шкул ӑш-чикки, оборудованисемпе лабораторисем. Вӗсене ачасем паянах хак пама пултарчӗҫ. Хальлӗхе мӗн вӗреннине тӗрӗслерӗҫ паллах, малашне вара ҫӗнӗ те паха, ыттисемпе конкурссемпе ӑмӑртусенче тупӑшма май паракан пӗлӳ илӗҫ. Женя самый пысӑкки виҫҫӗмӗш ҫул илет. Виҫӗм ҫул виҫҫӗмӗш вырӑнччӗ, пӗлтӗр иккӗмӗш вырӑн, ӗнтӗ кӑҫал первый илмелле пулчӗ. Ултӑ вольт парать. Физикӑпа интересленетӗр-и? Ага. Вара программист пуласшӑн пуль-ха ҫитӗнсе халь. Да? Ясно. Тӗрӗс шухӑш, тӗрӗс шухӑш. Программист, программист еннелле как раз туртӑнмалла пуласлӑх. Кунта пирӗн ултӑ вырӑн ача валли и пӗр рабочее место учителя валли йӗркеленӗ. Ку ҫак цифровой тӗтӗмпе. Кӗнекесем тем ҫырса панӑ ҫакӑнта вӗсем валли. Ку шкулта та ытти пӗлӳ ҫуртӗнчи пекех кӗҫӗн классем тӳлевсӗр апатланӗҫ. Аслӑ классене те вӗри апатпа тивӗҫтерӗҫ. Олег Николаев вӑл тутлӑ та йӳнӗ пулмалла терӗ. Кунта пӗҫертӗр уже, да? Да. Паян, паян. Паян пӗҫеретпӗр, ӗнер те пӗҫертӗм. Да, пӗҫеретпӗр, ага. Пӗр-ха. Пӗр харӑс миҫе операци тӑваятӑр вара кунта сирӗн? Мӗнле оборудовани? Так, ӑнлантӑм, выпечка тӑваятӑр пӗр харӑс, первый, наверное. Первый пӗҫерӗпӗр, второй пӗҫерӗпӗр, пурте скоро. Пӗр харӑс, да? Питӗ чаплӑ тунса та пӗр харӑсра, пурне те. Кивӗ шкулсенче те кӑҫал апат пӗҫермелли уйрӑмсене ҫӗнетнӗ. 115 пӗлӳ ҫурчӗ тӗрлӗ оборудовани илнӗ. Тӗп тӗллев пур ачана та тарӑн пӗлӳ илме май туса парасси. Ялсемпе хулари шкулсен пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑмалла мар. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Павел Иритков. Паян шкулти уяв линейкисене пӗрремӗш класра вӗренекенсем ҫеҫ хутшӑнаҫҫӗ. Анчах вӗсен пӗр-пӗрне тата ытти вӗренӳ заведенийӗсенче пӗлӳ пухакансене видеоҫыхӑну мелӗпе саламлама май пулчӗ. Студентсемпе тата вӗрентекенсемпе хутшӑннӑ май министрсемпе депутатсем, тӗрлӗ тытӑмри ертӳҫӗсем хӑйсем вӗреннӗ ҫулсене те аса илчӗҫ. Олег Николаев пӗрремӗш класа кайнине астумасть-мӗн. Анчах аслӑ ачине шкула ӑсатнӑ чухне хӑй вӗренме пуҫланӑ пекех хумханнӑ. Кӗҫӗн классенче космонавт пулма ӗмӗтленнӗ вӑл. Каярахпа вара архитектурӑпа кӑсӑкланма пуҫланӑ май строительство техникумне ҫул тытнӑ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков уйрӑмах математика предмечӗпе кӑсӑкланнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Александров аслӑ шкулта виҫҫӗ илнине астумастӑп тет. Хӗрлӗ дипломпа вӗренсе тухнӑ вӑл. Паянхи студентсемшӗн тӗслӗх. Сӑмах май, ку аслӑ шкула куҫӑм майпа Раҫҫейри 50 регионтан 2500 ҫын вӗренме кӗнӗ. Аслӑ курссенче вӗренекенсем вӗсене вӗренӳре хастар пулнипе танах аслӑ шкул пурнӑҫне те хутшӑнма чӗнчӗҫ. Енчен те эпир хамӑр пурнӑҫра пӗрле алла-аллӑн тытӑнса йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр малалла утсассӑн, ҫак йывӑрлӑхсенчен ҫӗнӗ опыт илсе, ҫак опыта тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫра усӑ курсассӑн, унсӑр пуҫне паянхи кун пире тӗрлӗ енлӗ технологисене панӑ самантсене усӑ курсассӑн, ҫавна пӗтӗмӗшле пӗрле, паллах, эпир пӗтӗм хамӑр тӗллевсене пӗрремӗш кӗскерех вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме пултаратпӑр, иккӗмӗш ҫав тӗллевсене тата нумайрах тума пултарӑпӑр. Ҫавӑнпа та, юлташсем, атьӑр пӗрле алла-аллӑн тытӑнса, пӗр-пӗрне туйса малалла хастарӑн утар. Телекӗпер вӑхӑтӗнче ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн марафона пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал 3 миллион тенкӗ ытла пухма май килнӗ. Пурӗ вара юлашки 5 ҫулта 33 миллион тенкӗлӗх пулӑшу кӳнӗ. Кӑҫал Комсомольски, Вӑрнар, Шупашкар, Улатӑр районӗсем уйрӑмах хастар пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Павел Иритков. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 414 шкул. Лару-тӑрӑва шута илсе кӑҫал вӗренӳ ҫурчӗсенче пысӑк йышпа ирттерекен уявсем пулмарӗҫ. Пирвайхи шӑнкӑрав пӗрремӗш хут парта хушшине ларакансем валли янрарӗ. Тӗп хулари 38-мӗш шкулпа 14-мӗш кадет шкулӗнче те уяв линейки иртрӗ. Кадетсем валли паттӑрлӑх урокӗ йӗркелерӗҫ. Ҫуллахи ӑшӑ кунсем кӗркуннехипе улшӑнчӗҫ пулин те 38-мӗш шкулта вӗренекенсем кулянмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ вӗсемшӗн кӑсӑклӑ уроксем, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем, юратнӑ юлташсемпе вӗрентекенсем. Уйрӑмах пӗрремӗш классемшӗн пӗлӳ кунӗ савӑнӑҫлӑ, ҫав вӑхӑтрах пӑлхануллӑ уяв. Текех вӗсем ача садне ҫӳрекенсем мар, халӗ вӗсем шкул ачисем. Шупашкар пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев пухӑннисене уявпа саламланӑ май шкулта вӗреннӗ вӑхӑт пӗр сисӗнми иртнине асӑнчӗ. Кашнинех хӑй умне тӗллев лартса малалла ӑнтӑлма, йывӑрлӑхсене ҫӑмӑллӑнах ҫӗнтерсе пыма сунчӗ. Тӗп хулари 14-мӗш шкулта парта хушшине ларакансене вара кадет йышне илчӗҫ. Халӗ вӗсем тумӗпе кӑна мар, йӗркелӗхпе, ӑс-тӑнпа, хастарлӑхпа палӑрса тӑракан хастарсем. Ку шкулта кадетсен пӗрремӗш класӗ 2007-мӗш ҫулта уҫӑлнӑ. 2011-мӗш ҫулта шкула пӗтӗмӗшле кадетсен вӗренӳ ҫурчӗ тесе йышӑннӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче паттӑрлӑх урокӗсем ирттересси кунта тахҫанах ырӑ йӑла пулса тӑнӑ. Хальхинче кадетсене Совет Союзӗн Геройӗ ячӗпе хисепленекен урамсем ятпа тухнӑ брошюрӑпа паллаштарчӗҫ. Уруков, Афанасьев, Анисимов, Кочетов, Орлов тата ыттисем те. Тӗп хулари ку е вӑл урам мӗншӗн ҫак ятсемпе ҫыхӑннине кунта тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Ачасене кӑсӑклӑ пултӑр тесе кӗнекене ӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ. Шупашкарти иккӗмӗш гимназире те паттӑрлӑх урокӗ иртрӗ. Ачасене уҫӑ урокра Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫин хаярлӑхӗ, совет салтакӗсен паттӑрлӑхӗ, Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗ пирки каласа пачӗҫ. Ҫитес ҫулталӑкра Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑранпа 80 ҫул ҫитет. Вӑрҫӑ тапрансан 4 уйӑхран чавма пуҫланӑ ӑна. 3 уйӑхра тыл ӗҫченӗсем 380 ҫухрӑм окоп алтса хӳтӗлев чикки тунӑ. Унта 200 000 ҫын таран ӗҫленӗ. Кашни ҫын пӗрер кубометр ҫурӑ таран ҫӗр кӑларнӑ. Шупашкарти иккӗмӗш гимназире вӗрентекенсем те кӑҫал Пӑрачкав тӑрӑхӗнче пулса Сӑр чикки пирки информаци пухнӑ. Унта хутшӑннӑ ҫынсен калаҫӑвне ҫырса илнине 11-мӗш Б класра вӗренекенсем паттӑрлӑх урокӗнче итлерӗҫ те. Паянхи кун кашни шкултах хӑюлӑх урокӗсем иртеҫҫӗ. Пирӗн гимназире те ҫак урока Паттӑрсен урамне халалланӑ. Ҫавӑн пекех Сӑрти чикӗ ҫинчен те каласа паратпӑр. Хальхи шкул ачисен Тӑван ҫӗршыв историне пӗлмелле, унпа мӑнаҫланмалла. Шупашкарти иккӗмӗш гимнази ҫулсерен тата тепӗр акцие те хутшӑнать. Вӑл «Чечексем вырӑнне ачасем». Ырӑлӑх тӗнчене ҫӑлни пирки хӑйсен ачисене ӑнлантаракан ашшӗ-амӑшӗн хисепӗ ҫулсерен йышланать. Чечек кӑшӑлӗ туянса укҫа тӑкаклас вырӑнне ӑна ыркӑмӑллӑх фондне яртарас текен вӗрентекенсем те нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫиччӗмӗш класра вӗренекенсем ҫакна пӗрремӗш хут хӑйсем ҫинче туяҫҫӗ. Вӗсен класс ертӳҫи Екатерина Медведева хӑйне пӗр чечек ҫыххи ҫеҫ панӑшӑн пӗрре те кулянмасть, савӑнать кӑна. Кашни ача чечекпе килет. Вӗсене ниҫта хурса пӗтерме ҫук. Кунта вара ашшӗ-амӑшӗ пӗр кӑшӑл ачасен ячӗпе мана парнелесе ытти укҫана ыркӑмӑллӑх фондне ярать, тет вӗрентекен. Пухӑннӑ укҫана Аня Чижова фондне куҫараҫҫӗ. Екатерина Медведева пӗлӳ кунӗнчи ыркӑмӑллӑх урокне те ҫак пархатарлӑ ӗҫе халалланӑ. Ҫиччӗмӗш класра вӗренекен пур ача та, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те волонтерсем иккен. Вӗсем вара яланах ырӑ ӗҫпе палӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Инесса Потапова, Игорь Зверев. Шкул ачисемпе танах паян студентсем те пӗлӳ кунне паллӑ турӗҫ. Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнчи яшсемпе хӗрсем тата культура училищинче пӗлӳ пухакансем ҫак уява пӗрле ирттереҫҫӗ. Ҫамрӑксене кунта вӗрентекенсем кӑна мар, культурӑпа ӳнер ӗҫӗнче палӑрнӑ ӑстасем те саламлаҫҫӗ. Кӑҫалхи хӑна чӑваш халӑх артистки Августа Ульяндина юрӑ-ташӑ тӗнчин хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхне уҫса пачӗ. Кунта яш-кӗрӗм пӗлӳ илнипе пӗрлех мухтавлӑ ҫынсемпе час-час тӗл пулма пултарнишӗн савӑннине каларӗ. Чӑваш Ен культура министрӗ Роза Лизакова институтра вӗренекенсен пурнӑҫӗ кӑсӑклӑ кӑна мар, питӗ яваплӑ иккенне палӑртрӗ. Халӑхсен пултарулӑхне аталантарса пырасси пысӑк шайри ӳнер ӗҫӗ малашне ҫаксене паян студентсем татса памалла. Культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансем этемлӗхе хитререх, ырӑрах тӑвассишӗн тӑрӑшмалла. Эппин, суйласа илнӗ профессие чунтан парӑнса ӗҫлемелле. Шкула ҫӳрекен ачасене кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтересси яланах тӑкаклӑ. Патшалӑх та ҫакна ӑнланса тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кӳме тӑрӑшать. Чӑваш Енре нумай ачаллӑ та сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи кашни вӗренекене республика ертӳҫи хушӑвӗпе 5000 тенкӗ тӗрев укҫи параҫҫӗ. Ҫак пулӑшу мелӗпе Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Тутаркассинчи Якимовсем те усӑ курнӑ. Килти уявра савӑнмалла-и е пахчара ӗҫлемелле-и? Яланах кашни пулӑма пӗрле ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ Якимовсем. Паянхи тӗллев акӑ ҫӗрулмине пуҫтарса кӗртесси. Пилӗк ача ҫитӗнтерекен туслӑ йыша ҫак ӗҫ пӗрре те хӑратмасть иккен. Аслисем Никитӑпа Миша ашшӗ-амӑшӗ пекех вӑр-вар ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Ҫемье кӑҫалхи вӗренӳ ҫулне тулли кӑмӑлпах хатӗрленнӗ. Ҫӗнӗ ҫи-пуҫ туяннӑ. Канцеляри хатӗрӗсене те ҫулталӑк валлиех илсе хунӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн Чӑваш Енре пурӑнакан нумай ачаллӑ, сахал тупӑшлӑ килӗшсене укҫан пулӑшу кӳни уйрӑмах вырӑнлӑ пулчӗ, теҫҫӗ вӗсем. Шкулта ҫӳрекен ачасем валли Никитӑпа Миша валли выплаты пилӗкшер пин илсе. Питӗ пулӑшрӗ пире ку, потому что мӗншӗн тесессӗн шкула кайма ҫи-пуҫсем илме самый приказ майлӑ пулчӗ. Эп шутлатӑп, питӗ лайӑх тесе, кирлӗ тесе. Мӗншӗн тесессӗн халь пока хам ӗҫре ӗҫлеп-ха, но ӗҫленӗ ӗҫӗ пока сахал, укҫи сахал килет. Арӑман ӗҫлемест декретӗнче пулнӑ пирки. Ҫавӑнпа та питӗ лайӑх поддержка пулчӗ. Паян Чӑваш Енре 14 000 нумай ачаллӑ ҫемье. Вӗсенчен 11 500-шӗ сахал тупӑшлӑ шутланать. Кашни шкул ачишӗн ашшӗ-амӑшӗ 500 000 тенкӗ илме пултарать. Ҫак пулӑшу пӗчӗк тупӑшлӑ 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене пырса тивет. Паянхи куна 4650 ҫемьене республика бюджетӗнчен 18 миллион тенкӗ куҫарса панӑ. Унта 3600 шкул ачи ӳсет. Тӗрев укҫине илсе ӗлкӗреймен нумай ачаллӑ сахал тупӑшлӑ ҫемьесем юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен патшалӑх пулӑшӑвӗн порталне кӗрсе е вырӑнти социаллӑ хӳтлӗх тытӑмне ҫитсе заявлени ҫырма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Сывлӑх енчен хавшакра хутайман ачасем малтан республика тулашне тӳлевлӗ сипленме ҫӳренӗ пулсан халӗ хамӑр патрах сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствин ача-пӑча реабилитаци центрӗнче ҫак кунсенче Швейцарире туса кӑларнӑ локомат аппарат вырнаҫтарнӑ. 11 ҫулти Вася ҫак пӳлӗмре хӑйне лӑпкӑ туять. 2 ҫултанпах сипленме ҫӳрекенскер ҫӗнӗ комплекспа ирттерекен сеанса кашнинчех чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Ача малтан чӗрне вӗҫҫӗн утнӑ пулсан, пӗлтӗр Шупашкарти федераци травматологи центрӗнче, халӗ вара ача-пӑча реабилитаци центрӗнче локомат хатӗр пулӑшнипе хӑнӑхтарусем тума пуҫланӑранпа лайӑхрах ҫӳреме, ура тупанӗ ҫине тӗрӗс пусма вӗреннӗ. Ҫакӑн евӗр аппарат тӗнчипе те 100 яхӑн ҫеҫ. Вӗсенчен 25-шӗ Раҫҫейре. Ҫӗнетнӗ, тӗрлӗ датчикпе пуянлатнӑ аппарат вара пирӗн ҫӗршывра 2. Вӗсенчен пӗрне шӑпах эрне каялла ача-пӑча реабилитаци центрӗнче вырнаҫтарнӑ. Тӗрлӗ тапхӑрти чире сиплеме пулать унпа. Енчен те ура пачах та итлемест пулсан, вӑл утассине 100%-пе хӑй ҫине илет. Ача кӑштах хускалаять-тӑк, урана тӑхӑнтаракан ортез хӑйӗн пуҫарулӑхне чакарать. Ку аппарат ҫинче вылямалли 14 приставка ачана утма хавхалантараҫҫӗ. Кирилл Егоров та локоматӑн уссине туйса илнӗ. 4 сеанс хыҫҫӑнах унӑн чӗркуҫҫисем вылянма пуҫланӑ. Ман ывӑл Кирилл ҫуралсассӑнах сывлӑхпа проблемӑсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак центра ҫӳреме пуҫларӑмӑр. Тӑрӑшсах ҫулталӑкне 3-4 хут ҫӳренӗ. Ҫак центр пирӗншӗн тӑван кил пулса тӑчӗ. Мӗншӗн тесен кунта ҫыннисем те питӗ чаплӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, профессионаллӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Паян пирӗн чӑннипех те питӗ пысӑк уяв. Ҫак аппарата эпир питӗ нумай кӗтнӗ. Чӑн та 3-4 ҫул очередре тӑраҫҫӗ, кӗтеҫҫӗ хӑш-пӗр ҫынсем, кама кирлӗ ҫакӑн пек пулӑшу. Именно ҫак аппарат ҫине. Локомат вӑл ачасене хӑйсен утӑмне тӗрӗс тума пулӑшать. Паллах, аппаратпа ӗҫлеме те пӗлмелле. Швейцари панӑ сертификата хальлӗхе 6 медицина ӗҫченӗ тивӗҫнӗ. Ҫулсерен ҫак аппаратпа утайман 149 сусӑр ача сывлӑхне ҫирӗплетме пултарать. Кашни пӗчӗк пациент вуншар сеанс тухать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Николай Скворцов. Хулара пурӑнакансен 39 пус чакнӑ, ялта пурӑнакансен 2 тенкӗ те 46 пус ӳснӗ. Чӑваш Республикинче ҫӳп-ҫап турттарса тухнӑшӑн тӳлемелли тарифсене ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Республикин строительство министерстви пӗр купла метр хытӑ каяш йывӑрӑшне палӑртнӑ. Вӑтамран 89 килограмм. Ку виҫе ҫӳп-ҫап турттарнӑшӑн тӳлемелли тарифа ҫирӗплетме кирлӗ. Пӗр кубометра турттарма, упрама, тирпейлеме 382 тенкӗ те 30 пус тӑкакланать. Ҫакна шута илсе ялта пурӑнакансен малашне 50 тенкӗ те 2 пус, хуласенче тӗпленнисен 62 тенкӗ те 26 пус тӳлемелле пулӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пирӗн регионта чи пӗчӗк хаксем хальлӗхе. Паянхи куна Чӑваш Енре каяш вырнаҫтарма 13 объект йӗркеленӗ тата 2 объектра ҫӳп-ҫап тирпейлеҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче Канаш, Ҫӗмӗрле хулисенче, Патӑрьелте, Куславкка районӗнчи Энтри Пасар ялӗнче куҫарса тиекен станцисем хута ямалла. Муркашра, Вӑрнарта, Улатӑрта тирпейлекен станцисем йӗркелемелле. Хальхи каяш вырнаҫтарнӑ 10 объекта рекультивацилеме палӑртаҫҫӗ. Чантӑрта паян харасах 2 хут уяв. Кунта авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшне пӗлӳ кунне кӑна мар, яла тахҫанах кӗтнӗ шыв ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Чантӑр ялӗнче пурӑнакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саламларӗ. Чантӑрта пурӑнакан Фаина Полтавец яла шыв ҫитнипе питӗ савӑнӑҫлӑ. Шупашкар хулин пӗр пайӗ шутланать пулин те, кунта пурӑнакансем час-часах шывсӑр аптӑранӑ. Уйрӑмах ҫуллахи шӑрӑх кунсенче. Халь шыв лайӑх, питӗ эп довольна, например, шыв пурӗпе, но только пир хамӑрӑн та болса, артезианский шыв болса. А халь уже Атӑл шывне, а артезианскийне не кипятить тумалла мар, тӳрех ӗҫмелле. Вӑл ҫӑл кочӗнчен тухнӑ япала. А халь уж ладно, но хоть зато шывӗ пур. Шӑвармалла, мӗн тумалла, камсем аялта пурӑнать, вӗсем патне напорӗ нумайтарах каять. А кунта ҫӳлте пурӑнаканнисем вообще шывсӑр ларатпӑр. Кӗтетпӗр, конечно, шыв парасса, конечно, кашни ҫын ӗҫмесӗр пулмасть ведь. Ҫӑкӑр ҫиетчӗ, шыв ӗҫен лучше хырӑм тулать. Шыв кӗртмелли проекта водоканал пӗрлешӳ 2012 ҫултах хатӗрленӗ. Тепӗр 2 ҫултан шыв пӑрӑхӗсем хумалли вырӑна экологи тата геологи енчен тӗрӗсленӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 2 миллион ҫурӑ тӑкакланӑ. 2016 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче проект патшалӑх тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ. Ӗҫсене иртнӗ ҫулӑн ҫӗртме уйӑхӗнче пуҫланӑ. Шыв пӑрӑхӗсен тӑршшӗ 8 ҫухрӑма яхӑн. Ялти шыв тытӑмне тӗп хулари Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи уҫлакан станципе ҫыхӑнтарнӑ. Шыв пӑрӑхӗсем кӗртме федераци хыснинчен 32 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Нухрат республикӑна ҫитес ҫул кӑна ҫитӗ. Ҫынсене таса шывпа тивӗҫтересси питӗ пысӑк пӗлтерӗшлине Олег Николаев нумай пулмасть водоканал пӗрлешӳре палӑртнӑччӗ. Ун чухне вӑл Чантӑрсен ҫивӗч ыйтуне вӑраха тӑсса ямасӑр татса пама сӗнчӗ. 2 эрнере Чантӑр ялне таса шыв ҫитнӗ те. Чантӑрова ҫапах та хула пайӗ, пирӗн тӗп хула пайӗ. Ҫавӑнпа та паллах ҫакӑнта унчченех ҫакӑн пек водопроводпа шыв килмелле пулнӑ ман шутпа. Ытти республика пайӗ пирки калас пулсан, калас пулать эпир ҫитес ҫул. Шемуршинский, Батыревский водоводра ӗҫсем пуҫласшӑн. Ҫак ӗҫсене тунӑ хыҫҫӑн пирӗн кӑнтӑр тӑрӑхӗнче пурӑнакан 61 пин ҫын шыв илме пултарӗ, таса ӗҫме юрӑхлӑ шыв. Унсӑр пуҫне Улатӑр хулинче, Ҫӗмӗрле хулинче, Йӗпреҫ районӗнче пысӑк ӗҫсем тума палӑртнӑ. Палӑртнӑ ӗҫсене Олег Николаев ҫитес 2 ҫулта пурнӑҫлассине каларӗ. Чӑваш Енри 11 районта паян уҫӑ вырӑнти пахча ҫимӗҫпе тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑяр купӑстапа кишӗр кӑшмана хальлӗхе 70 гектар ҫинчен 3000 тонна пухса илнӗ. Тухӑҫӗ пӗлтӗрхинчен 23 центнер майлӑ пысӑкрах, гектартан 430 центнер ытла тухса пырать. Пахча ҫимӗҫпе ӗҫленӗ хушӑрах хуҫалӑхсенче тӗш тырӑ та пухмалла, ҫӗрулмине те кӑлармалла. Вырма пӗлтӗрхипе танлаштарсан кал-кал пырать. 202 000 гектар ҫинчен 436 пин ытла тонна тӗш тырӑ пӳлмене кӗнӗ. Талӑкне комбайнерсем 5700 ытларах гектара ӗҫе кӗртсе пыраҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, уй-хир карапӗсен хисепӗ пӗлтӗрхинчен ытларах. Ҫӗрпӳпе Елчӗк районсенче кунсерен 50 ытла комбайн хире тухать. Ҫав вӑхӑтрах Улатӑрпа Хӗрлӗ Чутай районсенче 14 карап ҫеҫ тӗш тырӑ уйӗнче ишет. Вӑтам тухӑҫ ку ҫул савӑнтарать. Гектартан 33 центнер ытла тухса пырать. Улатӑрпа Патӑрьел, Канашпа Красноармейски, Пӑрачкавпа Ҫӗрпӳ, Етӗрнепе Елчӗк районӗсенче тухӑҫ республикӑри вӑтам кӑтартуран самай пысӑк. Вырмапа пӗрлех вунӑ районта ҫӗрулми кӑларма пуҫӑннӑ. Ҫӗр ӗҫченӗн кӑҫал 5000 гектар ҫинчен иккӗмӗш ҫӑкӑр пухса илмелле. Хальлӗхе 210 гектар тасалнӑ. Патӑрьелсемпе Куславккасем ҫӗрулми кӑларассипе кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ шӑпах кӗрхисем акмалли вӑхӑт. Республикӑра ӑна 105 000 гектар ҫинче акса хӑварма шухӑшлаҫҫӗ. Хальлӗхе палӑртнин 34%-не пурнӑҫланӑ. Канашсемпе Муркашсем плана ҫурри ытла тултарнӑ. Сӗнтӗрвӑррисемпе Патӑрьелсем ку ӗҫе пуҫӑннӑ ҫеҫ. Раҫҫейри чи лайӑх сыра палӑртнӑ. Кӑҫал ҫулсеренех иртекен тупӑшӑва чӑкӑт таврашӗ хатӗрлекен 170 пӗрлешӳпе усламҫӑ хутшӑннӑ. Вӗсем конкурса 700 ытла тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ тӑратнӑ. Продукцие Раҫҫейри, Францири, Бельгири тата Швейцарири экспертсем пахаланӑ. Кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртекен ӑмӑртура пирӗн ентеш Ольга Кошелева палӑрнӑ. Сыр тӑвассине Ольга Кошелева ача пӑхнипе танлаштарать. Вӗсене те тимлӗх кирлӗ. Шӑлмалла, ачашламалла, типӗтмелле, ҫиттине улӑштармалла. Ҫав вӑхӑтрах юратмалла тет. Паян Ольга Кошелева 15 тӗрлӗ чӑкӑт хатӗрлет. Вӑл шутра юр-вартан тунӑ канихвет та пур. Раҫҫейри конкурса ҫулсеренех хутшӑнма тӑрӑшать. Кӑҫал унӑн ҫимӗҫӗсем 4 медаль ҫӗнсе илнӗ. Вӑл шутра ылтӑн, кӗмӗл тата 2 пӑхӑр медаль. Гран-прие вара Калуга тӑрӑхӗнчи сыр пӗҫерекен тивӗҫнӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.